Kuba ngoku sijonge imijikelo elishumi kulwelwa injinga yaseRhawutini engaphethwanga bani. Apho kunyathelana indoda yaseAlexander ngokwayo uAndile Cindi, bathi the baby blue xa bemteketisa, ulwa noTsiyamo Zwane, indoda yaseNorthwest. Balwela intshinga yephondo engaphethwe bani, ntshinga leyo yedidi lefly. Bekutshintsholo ke apha, khumbula uCindi indoda ifake ushoti omnyama ovangwe ngemigca ngemibhalo emhlophe, ukanti uSiyamo ishoti imnyama bangwe ngemigca ebomvu apha esinqeni nalapha ezantsi kanye. Umjikelo ngokuqala odulile kwaTsiyamo limanu awutyontyela apha emva kwethu. Cinde baleke ezama ukuzophula kwezo zithonga zikaTsiyamo. Udidi oluhle ke olu, udidi lwefly apha, amadodana abethana bukani. Oh, uCinde wakhupha iright ebuhlungu yabamba uTsiyamo emhlathini. UTsiyamo edibana nejephu zakhe, ekhupha ijephu zakhe zibhekisa kuCindi. Cindi wakhawuleza waphendula, ezama ubetha icombination, kodwa ezo zithonga zakhe azihlali indawo. Zama ukusondela uTsiyamo, uTsiyamo wabamba ngo-left no-right kwakhona, zamphazamisa ezo zithonga. UCindi phezulu, waphinde uTsiyamo ebamba ngo-left no-right, waxhola uTsiyamo, jeb yakhe ayihlelanga mntweni, waxhola naye uCindi kwade kakabini. Tsiyamo ezama ubetha i-overarm, wambamba uCindi, wamsondeza sompempe, wakhawuleza abohlule. Jeb kaSiyamo wabetha and icombination yakhe ngoku Cindi uyijongile le into. Siyamo uzama ubetha icombination, ayibethanga mntwini, ibetha umoya. Cindi ezama uphazamisa, exhola ngejebhu yakokwabo. Siyamo wakhupha uleft no-right, kodwa bedibene no-right obuhlungu ovela kuAndile Cindi. Andile Cindi betha icombination, wahlangana ne-right etsho ebusweni. Usompempe wakhawuleza wathetha noTsiyamo, wathi uzijonge izithonga zakho mntanam apho uzibeka khona. Andile Cindi wakhawuleza wangena kwiclinch, sompempe wakhawuleza wabohlula ophethe lo umdlalo, mnumzana uBen Ncaphayi. Izithonga zaphuma macala, Siyamo dablisha ijebhu yakokwabo. Siyamo uzama utshona ezantsi kwakhona, waphinda uSiyamo, ufike ngasekho uAndile Cindi, waphela umjikelo wokuqala. Khangatha likaTsiyamo alikaphumi. UTsiyamo amanzi, usompempe ofuneka avuthulule ibhrukhwe yakhe, akhawuleza uvuthulula ibhrukhwe yakhe, phuma macala ngoku isithonga. Cindi wabetha icombination, Siyamo naye wakhupha yakhe icombination, uleft no right. Cindi wabethwa wadidizela, abanjwa kuleft ovela kuTsiyamo. Uzwane kwakhona watshona ezantsi, watshona ezantsi noCindi watshona phezulu, zaphuma macala izithonga. Ocindi wazama kwakhona, he tries to dig deep now. He went upstairs, downstairs. Siamo is always on the front foot. He is always on the front foot. Siamo Zwane. Sithonga zakhe zihlala phezulu phaa kuCindi kodwa zingenamandla. Cindi uzama ubuyisa, uTsiyamo watshona ezantsi kwakhona. Bethi uppercut uCindi kayihlelanga kakuhle kuTsiyamo, uTsiyamo wakhawuleza wabuyisa izithonga zibuhlungu kuZwane. Ke waba sengxakini uAndile Cindi, ebeke waba sengxakini uTsiyamo kwakhona ezama utshona ezantsi. Right kaTsiyamo ibetha umoya, uCindi waphendula ngo-left no right. Siyamo is moving forward all the way. Andile Cindi, ihook yakhe ibetha umoya. Kuzawubonakala ukudinwa ngoku. Andile Cindi sijonga za kubetha umoya, wabanjwa into ebuhlungu erayithi ebusweni, kodwa wema ngxi. Sompempe wabathumela kwii-corners. Inoba uTsiyamo Zwane ikhona ikhatha nayo. Sompempe ubhidekile, akayazi uba ikona kaTsiyamo uZwane ibikweliphi na icala. Unekhadi ebuhlungu uTsiyamo Zwane. The referee said no, let's continue with the fight. Sengxolesilekile, ungxolerhekile ke ngoku uTsiyamo Zwane. Mhlawumbi uAndile Cindi uzawufuna elaa nxeba apho likhoyo azame ukubetha kulo. Uzawufuna elaa nxeba apho likhoyo azame ubetha kulo. Wafika kulo kanye uTsiyamo, kuzawufuneka alikhusele inxeba lakhe. He must try and avoid Andile Cindi to use that wound. Siamo always moving forward, always. Cindi always fighting on the back foot, and Cindi, he reached that cut. Masithemba amakhankatha kaTsiyamo azayisebenza uZwane laa nto, waphela umjikelo wesithathu. Masithembe laa nxeba amakhankatha azawukhawuleza alivale lingekavuleki kakhulu, lide lifune kuchithwe umlo. Kona zala madodana sithanda uba ngamanzi bamakhankatha abagala ngamanzi kuphela komjikelo. Tsiyamo Zwane, Tsiyamo Zwana overarm yakhe yahlala ku-Andile Cindi. Tsiyamo left and right, ezo zithonga zahlala ku-Andile Cindi. Ucindi uyazixhwithela, zaphuma macala ngoku izithonga. Andile Cindi wabetha uleft no-right, zahlala kwiigazi zakhe. Left ka-Andile Cindi yahlala emxhadini kuTsiyamo, wabetha i-overarm uAndile Cindi, waphinda kwakhona ngejebhu yakho kwaba emxhadini kuZwane. UAndile utshintshile ngoku, uthi I'm not fighting at the back foot anymore. Uthi let's go toe to toe now. Uthi let's go toe to toe. Siyamo Zwane ufika uAndile, sibona zonke izithonga zakhe. Cindi overarm ibetha umoya, wadibana nesithonga sivela kuTsiyamo Zwane. Left and right, phuma macala ezo zithonga. Cindi kwakhona elahle uleft no right. Tsiyamo uZwane ijebhu yakhe enhle. UTsiyamo Zwane indoda efake iigloves ezimhlophe, ukanti uAndile Cindi ezakhe iigloves zibomvu, red. Tsiyamo wakhawuleza wabamba uAndile Cindi, watshona kwiclinch. Sompempe wathi nilumkele iintloko zenu, ningabethani ngentloko madoda, ngakumbi uTsiyamo Zwane senalo inxeba, wathi ningabethani ngentloko. Andile ingathi amandla ayetha ngoku. The speed sika Andile is coming down little bit. Tsiyamo is applying pressure. Izithonga zika Andile Cinda zisenamandla. Tsiyamo is applying more pressure. Tsiyamo again. Tsiyamo again, left and right. Cindi answered with the left and the right also. Tsiyamo. Andile Cindi looks tired. He looks tired. Andile Cindi left and right, ezo zithonga eziklini zahlala ebusweni kuTsiyamo. Andile Cindi kwakhona. Wajepu Andile Cindi ezama uzophula kwezo zithonga, ebona uba uTsiyamo ufikile. Sompempe ethetha noAndile Cindi esithi subamba. Tshiamo, he digs down deep. Aphela umjikelo.